Ladies and gentlemen, welcome back to the OEH radio show. We are very happy that you're joining us tonight. I would like to give the word now to our showmaster, Hide-san. はい、どうも、リビングイッシュ始めましょう。ですね、前回に引き続き、今回もイルス君に手伝ってもらいますので、よろしくお願いします。はい、リビングイッシュとは、住むという英語のイングリッシュを合わせた造語で、日本で唯一の住み込み型英会話スクール、イングリッシュアースの代表私と、今回もイルスをお届けします。それでは今回も最後までお付き合いください。ということで、早速ゲストをご紹介します。ゲスト、平方パートナーシップスから高田さん、よろしくお願いします。英語で自己紹介しますか。いや、いいんじゃない。そこはちょっと。My name is 渡る笹香。I like ドイツランド。ドイツランド。ドイツランドじゃないの。ドイツ。ジャーマン。ジャーマン。ジャーマン。英語ではジャーマン。I love ジャーマン。はい、うん、ありがとうございます。今日はイルスのジャーマンということでですね、今回ちょっと違った趣向で進めていこうかなということで、始めさせていただきます。いつもは、英語でね、いろいろ質問をしていく番組なんですけども、今回は逆バージョンということで、そうですね、田中さんにもうドイツ人をどんどん質問攻めしようとっていう企画、ちょっと変更ということで、はい、はい、じゃあ早速何から聞いていきますか。そうですね、自己紹介させますか。そうですね、はい、じゃあ、So you can introduce yourself first. I should introduce myself. I am Niels Vega, I'm 19 years old. はい、Niels 君、Niels Vega? Vega. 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 Vega のファミリーネーム。Yeah. ファミリーネーム。19歳。はい、19歳。しっかりしてるし、しっかりしてる。19歳、全然あかんね。はい、キープオンディング。 Yeah, I am from Hanover, Germany. And I am a Naskan actor and dancer. So I'm very much looking forward here in Japan to get experience, knowledge about danceAbout history and about myself. 彼はね、一応高校この春に卒業したんで、で、ワーキングホリデーのビザに行って、で、プロのダンサーを目指して、ダンスを、とか、で、日本のこうトラディショナルな歴史的なダンスをちょっとフューチャリングさせながら、一緒にやっていく。日本の伝統的などういうこと？ドイツではイエスを受けてるの？全然のことおかしいな。それじゃあ、フェイマス。ジャーマン。そう、イエス、ここはイエス。フェイマス。ジャーマン。Not famous. Not famous. I'm sorry. So, doesn't know. No, most Germans do not know. So, ドイツ人は知らん。Why did you know? Because I always was interested in history. I was researching a lot about European history, ancient European times. But,I wanted to see something new, a new world, new history, and I was looking in Asia, and Japanese Zenkuji Dai was so interesting. なるほど、もともと歴史が好きやったみたいで、最初はそのヨーロッパの歴史をやってたんだけど、それには飽き足らずアジアの、新しい歴史を知りたいというアジアで、アジアの中から日本を発見している。もうこれはすげえぞと、日本の戦国時代めっちゃおもろいやんっていうことで興味を持ってくれたんです。なるほど。です。続きまして。そう、そんなに歴史が好き。徳川家康あるあるってなかった。徳川、まあまあ。ね、徳川。徳川家康どういうところが好きですか。難しいな。どういうところが気になる。はい。You have interesting with Yes. Yeah, a lot. Why did you do that? Why? Especially because he was the one who united Japan in the end.
あ、日本のなんか、まあ、統一じゃないけども、まあ、最後に戦国時代に勝ったから、そう統一した人物っていうことで興味がある。なるほど。He seemed like very interesting character。なんか性格とか、まあ、彼のキャラクターがすごい興味がある。日本で何て呼ばれてる？ That's a personality very interesting。どういうことに例えて何て呼ばれてるかご存知ですか？Do you know that his nickname? His nickname? Yeah。はい。No, I know that he was like waiting person, like calm person. So, never too fast, always very much thinking, then making good plan. So, ちょっと盲信型じゃなくて、すごいゆっくり考える人っていうのを解釈してる。So, he had a nickname. Oh, I'm not sure. What you introduced me to the nickname? なんて言うんですか？タヌキ。ラクーン。ラクーン。ああ、yes. I heard it. But in German, unfortunately. 聞いたことある。そうだね。です。はい。なるほどね。ドイツ、ハノーバーで、サッカー、フットボール。いい。佐藤さんも好きですよね。誰でしたっけ、日本に。原木原口。浅野。いいです。浅野。宇佐美。They are famous in Hanover. Yes, we enjoyed their football very much. Now, it's quite well-known. Hiroki Sakai. Hiroki Sakai, yeah. A little face. I don't know anything about soccer. Do you think about this year's World Cup? We are very disappointed. It's not a problem we're coming back. やっぱり国中やっぱちょっとモチベーション下がって街中暗くなった、まあ、ドイツは基本暗いですそうだドイツよりってあんまあかんジャーマンインジャーマンカントリーズノットソブライトダウンジューダウンライトライト You mean in the stadium? No ダウンシティタウンThe city? No, we don't. Especially advertising. Advertisement in Germany has many rules. So it cannot be so. CM を出すのに看板とか CM にすごいルールがあって明るくできない。そんなの。So cannot be so big and so shiny. そんなに大きくできないし眩しくできない。それなぜ？ And sound is not allowed. 静かな。うるさくも音も出せない。静かあんま宣伝にならん多分街の景観とかね、そういうのがでもの静かな穏やかな感じだね、なんか暗い冬場とかも特にかなそれでウィンターシーズンに、うん、ベリークワイエットなんだろう Yeah, it's quite calm at least where I come from in Hanover, Berlin is always alive でもクリスマスと結構派手なんだ今からシーズン、ね、クリスマスマーケットとか聞いたことある、うんSo now, the Christmas. So you can talk about your Christmas, German Christmas. German Christmas is very, very nice. It's very calm usually. But there are many things like to make the waiting for Christmas nice. You can go to Christmas market with your family, which are very, very nice, very, very good places. You can go with friends with your family. Just drink a little bit hot wine.Hot wine. Yeah, it's kind of hot wine. It's called Glühwein. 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 Very strong. Very, very strong. Yeah, very strong. How percent? It depends very much, but usually 16%. And sometimes more. Sometimes they put vodka.
ウォッカも入れちゃう。ワインにウォッカ。結構やることが過激やん。まあ寒いからね。夏寒い。ね。コールでウィンターシーズンってコール。It depends on where you are. South, we have a lot of snow. Because it's mountains. We have high mountains in South. South. Like Munich, Bavaria, Bayern. ミュンヘンとかは、すごい雪とか。So there is cold in the north. It's not so cold. It's like 北の方が寒くない。So north is not cold. Yeah, north is a little. Hamburg is not cold. Usually not so cold. あ、そうなんだ。え、海に近い方がちょっと暖かい。あ、多分内陸の方が寒い。肥料の加減とかそうなんですかね。北の方が、下の方が山あいなんで。スイスとかに近いです、ね、寒い。そうなんだ。なんか地図で見るとそうじゃないように。北の方が寒そうですね。なるほど。クリスマス。クリスマスの時は弾けるわけ。どうやくそうか。なんかね。街並みも穏やかで。全くしてあれだからクリスマスも僕のイメージはめっちゃ静かなイメージなんですよ。どっちかというと正月とかの方がなんかわーって弾ける感じね。So which is the more party is Christmas and New Year? More party, definitely New Year. New Year. Yes. New Year の方が盛り上がるわけ。結構ね、欧米というかヨーロッパそうなんですけど、クリスマスは家族でゆっくり過ごすみたいな感じで。で、カウントダウンの年末大晦日とかはこういうね、集まりそこ集まってカウントダウンしてパーティーするんですよ。逆な感じですね。 Yeah, we have very strong hand hanabi, hand fireworks. You can try them, throw them and they're making really loud sound. Or rockets, lots of rockets. 手に持つ花火とかを投げて遊んだりとかロケット花火して。So it's everywhere. そこで日頃音出したらなんかもしれない。日頃音出したろうかもしれない。It's fun. In Berlin, there's a little bit war. ベルリンの方行くとなんか戦争みたいになってる。And New Year always. New Year いつも戦争みたいな花火で戦争してるって。いやおもろいね。ベルリンの壁と結婚式とかね。ベルリンの壁がすごい結婚したの。意味がわからない。こんなところで、ベルリンの壁がこう崩壊になったじゃないですか。私の彼氏取られた。結構前でしょ、それ。めちゃくちゃ前だ。僕が言って。ここで言ってた、それで。18歳知らんのじゃん。めちゃくちゃ変わった人もなるの、ドイツの。すごいね。ベルリンの壁の結婚。そんなんある、でもまあ、クリスマスといえば、食べ物。What do we eat? Christmas. Very different. So, when you're more traditional or more countryside, you eat sausage with sauerkraut. Sauerkraut.ラクレット、最近流行ってるチーズですね。日本ではラクレット。So not every family is like traditional thing. Sausage and eggs. So now it's... We are getting more and more modern, so everyone does a little bit more party. So better food. Better food. だんだん良くなる。Sausage and sauerkraut is good, but it's like...トランジションだって、実はトランジションだって。ソーセージとそのキャベツは、その言うたら日本でいうおせち料理みたいな感じになるから、だからだんだんと食べなくなって、もっとこうね、今風の食べ物に変わってきてる。そうです。ドイツのね、食べ物ね。まあまあ、ソーセージ、ポテト。で、玉ねぎ、まあ、ミルク飲みながら、ソース、豚の中。豚が結構食べてる。なんかフォーク、ブレードフォーク、ビッグワン、すごい大きい。そうなんだ。We do. 足、フォーク。
すごいな。こんなどないしてくんねんっていう感じで。ビールもものすごいでかいんですよ。なんか見てましたよ。日本食といえばな、日本の食をぜひ。クリスマスプレゼント。こういう。こういう。うん。まさかの。まさかの、ね、納豆。で、梅干し。So do you know 納豆？No, I don't know. It's a bean. 見たことない。Bean.納豆です。で、ではソースインサイド。反対反対。こっちか。こっちか。すごい匂い。で、で、かきます。ああ、どうかな。いや、そう。すみません。ドイツ人に納豆が吸っている。まあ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 。もわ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 、お手本ちょっと見せたい。お手本、はい、どれぐらい混ぜるか。 Is this Japanese Christmas? No, it's a everyday. あんまり大阪人は食べないけどね、関東人の微妙やね、納豆ってすごいね、途中が僕は嫌いじゃないからいいけど、そう、これからことでしょ、そういう、いける、あー、まあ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 白くなる、白くなる、白くなる、ドイツ人が納豆を混ぜる、すごい匂いやな、あ、すごい上手、上手、上手、混ぜ方上手、そんな白髪これでも混ぜ方で味変わるでしょ、そうそう、空気入れた方がいいね、じゃあ、いいか、ドライドライ伸びる、ファーストタイム、伸びるから、ファーストエクスペリエンス、初めての体験、美味しいです、おいしい。We should put up. Okay? じゃあ引いてるのいいかな。 Okay? Yeah, どう、どう、あ、そう、ちょっとリアクション、ちょっとリアクションの予想と違って、ちょっとイメージしてるリアクションとは全然違ったね。さすが18歳さすが順応できてる、うん、若いからやっぱ違うな。おいしい、おいしいでしょ、うん。So do you have any question about this food? Yeah, I have an idea. How did people come up with it? So who had the idea to make this? ああ、誰がこれ考えたの？って聞いてますけど。Is it old Japanese? Yeah, it's very old Japanese. ミト納豆ね、発祥が。ミト。豆を発酵。発酵じゃないですか。発酵はね、なんつったかな。ファーミンテ。ファミテ、うんうんうん、あ、そうそう、really old、 だからのチーズとかと同じ仲間やね、うん、そういう意味だ。いや、仲間ではないと思うけど、でも昔うちに住んでた日本人がチーズ大好きで、うん、で、あれ何人やったんかな、ちょっと忘れたけど、外国人が納豆大好きで、で、2人、その2人は、食べてたよね、なら、その外国人の子はチーズって嫌いやって、なんか知らん、うん、そんな気持ち悪いもん、なんで食べてんのみたいな話で、その日本人は納豆大嫌いで、お前それなんでそんなの食うてん、食いもんちゃうぞみたいなことをわーわー言うてて、
これ逆やろみたいなお前ら言うこと逆やろ全部みたいながありましたけどね。でも納豆はね日本人でもね好き嫌いありますもんね、うん、僕もだから、ほんの5年ぐらい前まで食べてなかった。ああそうなの、うん、そのままでも全然食べられない。それまでは嫌いやった。嫌いというか、まあ、食べなかったというか、まあ、西の人は食べないな、まあ、もう関西人はそんな日常ね、うん、食べないですもんね。So you like this? Yeah, I do. You Japanese people doesn't like it. Yeah? Yeah. Mm, I can understand. It's a very special flavor. 理解できて、スペシャルフレーバーって面白いね。なるほど。はい、そんな感じで、ありがとうございます。匂いがすごいな、でも。じゃあ、佐賀さん、ちょっと仕事してください。仕事。はい。ビヨルネではですね、12月1日に商品券を販売いたします。商品券プレミアムクリスマスプレミアム商品券ですね、うん、で、なんと1万円で1万3000円分の商品券がお買い求めいただけます。すごいじゃないですか、3000円もどうするんですか。そうなんですよ、これまあ、ただ50組限定なんですよね。早いかな、はい、で200組限定でもう一つありまして、5000円で6000円分の商品券が買えるという。え、それ1000円ってこと。それ1000円お得。あ、すごいな。それも200名限定、はい、これはね200組限定ですね、はい、早いかな。そうですね、お一人様最大5組まで。なるほど、あ、5人連れていける。そうですね、なるほど、はい。それはいつから並んだ。12月1日土曜日朝10時から販売でございます。12月1日、多分午前中に売り切れ必至です。そりゃそうでしょうね、はい、もう今日去年もやってませんでした。去年やってました。去年はどれくらいで販売したんですか。それでもね11時になるかならんかぐらいですね。1時間もたん、うん、はい、昼の1時にかかるかかからないかぐらいで。ああ、なるほどなるほど。3時間以内で売り切れてましたね。なるほど、はい、じゃあどれくらい前から並べるんですか。並べるのは、いや並ぶのはなんか当日からにしてください。当日もありますよ、何時間前とか。いや、オープンが10時なんで、まあまあ9時ぐらい、まあ、寒いんでね。ああ、並んでいただくのも寒いので、9時ぐらいから並んでいただければ。で、今日はこの YouTube を見ていただいた人には、はい、なんと、はい、ありがとうとさせてもらいます。見たよ YouTube って言っていただければありがとう、納豆美味しかったよって言いますので。わかりました、はい、ありがとうございます。はい、じゃあ最後のニュース締めて、はい、プロデュースショー。 Thank you very much ladies and gentlemen. We are very very happy that you joined us tonight. We are very much looking forward to hear from you soon. And we would say thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. And thank you too. Have a good night. Bye bye.